Ghana TFM Amson for Adwenepahene aka Nkrataa mu kinkon aka Fufukin aka Bema yemfa ne yere enimanya de enye from sai pepabusua eni de kwanso ba so no no share video no e de amaye se de be ya dan de video bia ba wo so wonsa ebe de ebeka sai pepe ya ka kyerem se ye de e ba ne Nkrataa asemu dia ene edutwam e ba ne Nkrataa asemu dia ene no aso de TV station no ebe chimato eye Beki TV anasa Adwenepahene TV now so I do aba tie ensempa e ko twi e ko breman abuso ne de kwa so mo ne tua se Germany e we die mo ntua se Nkrataa mu nsembe ba ne bibia na e ya Adwenepahene e ne be broadcast de e de mamo ye o e na mbeka kire Ghana for se e ye kan se e se no de o si deport Ghana for de call my Ghana mu no anu e de ne so ati ase e bi enya nru so ti e bi enya nru so ntino e bi awos o wo de won senso nya de enso abodwese won na ne America no say won say be kan say last month e de etwa mu no na say deportation e de air course general control na sefo me ka kire mu say time no duru na say no ma e de ekofo mu a me Adwenepahene me samba asamba e de abeka kire mu na say ne omu no say ye nwa no mu nkuta Nkrataa no e say control na ekokoko so a e say e de bi mu kokofie na sefo no koka ese Adwenepahene na otwetwe nipa tu na sefo but nya Adwenepahene so a munya sa news we entie senya me a sa news we nya adembo nya de etie obehye ho ahye ofia no agba akokora no agba aberewa kopem sa asem ba beto na so asem ba beto ofie ansa ena wa de wanya biate but Adwenepahene de dan da bia din sempe ko twi kobre man be de bebrew me ka che video no mu ni Nkrataa se sa abosumi de twa mu no okwa adwuma no wa de no wa careful wona mu a no hwe onsuye se de be ya control fun bi ayedai ay konkofa titropa North West Far so no control ahodo a ekoso e wo a chese ne no ba bia bi titi ne ba bia bi da no chese enyefe ne nyina no e na Adwenepahene bia mba be tufo se Nkrataa de ehu hia da bia me kan ma kan se Nkrataa de ehu hia te bia obi wo a woni Nkrataa ne ye bompa ma se nipa no ba do benya Nkrataa ukuta Adwenepahene ko ade da bia me ka so ba konto mu asei abrocha so kuta Adwenepahene Nkrataa asem omre so kuta Adwenepahene omre Nkrataa asem entesi ano ne akoba se control general control na ekoso gidigidi na manfo yem hye hye a we sole a na Adwenepahene ni ewuo Adwenepahene Nkrataa asem yo meso obi antoro bo ase se atadwe yatedene da yatene se control na ekoso gidigidi ewa adwom general control no eto atwa na ato atwa no enye se bi atwa kodwoto atwa wo saa time na ombe yesa saa last month no omo yesa omba be fa amanfo ewo munwum esa afi bia no omkom twice omo yesa summer time no baba be winter te se ne de summer time de na de atwam summer time full general control na omo ye no left and right up and down na ye be ka chem so obi o ho a ebi mpo nkuta Nkrataa do bi de e na ye adwuma to onye extra careful se na be ya okwa adwuma ho a wontimi nye dey enkoto amaniem ye be ke kani nyina ewe ye platform no so nenim se nipa dodo na so ye dey e de to omko to dwem omo ma so ye den no ene no omo da mu bi ho nti oba na se ye kan Nkrataa asem a se wo Nkrataa no aye dey watie mu ye uni bi so no watie mu ye because unim se ye dey ana nya se wonya Nkrataa nti no na bia unua bi susu no utimi ko cheche mu nya de enkyere no nti utie mu ya e bia kyere bi na do unua bi aba ha na e bia wan se nya Nkrataa program no entie se ne wo pe no nti utie ne na wotie ne ye na da tu tirim enti free na ekro ne de sa abusum ya ewo mu de e control no abafom busum ya ewo mu September ya ewo mu de control na abafom October tema control be ba biem no ye be sa de hu date abremu e fast aka October November December nti October de control be anu but November December ena sa kan say winter control no be sa de e be sa aba edro also Adwenepahene se de bia aka se de Nkrataa mu sembremu a ye be kama Ghana fo ho kromu a omo ni Nkrataa ne tabon ho ban se de be ya onso no betima ahwe ne ho ye na wakoto amane bi wangohia kwanhia no de bia mbenya e wo Beki TV so timini anom atadwe osiate de ne de a general control na ekokko so no se bia ma wadwuma mu a ene ho son se bi ba wadwuma mu so na se bia utie ensempa e wo Beki TV so na timi de bo ho ban utimi de hwe ho ye e wo Germany kromu ade a ene na ho son se ene no bebre
omo ya asoden no obu obedu kromu ase ya oma ne Nkrataa asem ohia ne ntinu daabi oma ne Nkrataa asem anya de ehia no ena ya na omo mo pe Nkrataa no so no ya mu ntem ye pa ye wa ama so pe Nkrataa obu owa wasem ye oba mafa ye funu me wo ye no bia dibia be 1.5 year nti ma san fa ye funu biem saa oba akro no ene no so no bi kwakoye eka no se bia Nkrataa ye sensan bia mu ntem ye Nkrataa ye sensan bia nipa na akotu SS kanama no busa no Nkrataa ekita ne mu ye ene de control no this man to control ni wo ene ye se bia wa nam na akohia de a we nye general control ebia wa na wo nam no de wa kwakohia so ati ase enti no se opese unya Nkrataa nya obia na se bia be wa kwakohia oba bi no na oba na de akwakofa yafunu obi ho a ebia saa na man tinya de enye wo ho ti obi o de ne de ne se ono de obaye adwuma no bi apeniska ne bi rakwa saa de no na yenwa no mma bi mu so tirimu odene yenwa no mma bi mu etirimu odene da bia se mo meka megu so aka da bia se enam yeso ena amanfo ahunu saa ne oma no enam yeso ena amanfo ahunu saa ne oma because nipa dodo na ano omo nam saa no wa we se so edom kofie nipa dodo na ano ena bi mu wo fie a obi ne okunu etima ka bom ajo mu sika edi ama nam so ama de nipa ne de ekọ my Ghana mu adentam because nipa ne Nkrataa mu nyedene meka se bia wo oba no obi na yema wo obi yema wo no wa afa Nkrataa na nyede anya adwuma wa afa Nkrataa na anya adwuma no na wo sa ekonyem ya wo se me de Nkrataa no ese ekoton amobi foforo wo de Nkrataa ko mobi foforo de ato se na be ya nipa no ne Nkrataa no wo do ko basa nipa no ba wo so nimpe se o Nkrataa ne kita wo no emu nyedene nti afede na akwa atwuma mentwe kona bra tinipa no wa aduro fie na ebia obo no ho ban wo ho a enam ade a wo ye nti no na wo de ne Ghana passport akoma nkrofo no ade a wo ye ya ogigire mu sa chenchina atwan wo do beto aboa ama nipa na Nkrataa no wo do nim sa wo gi nipa niska na akwa to Nkrataa na ma no ba hwe wo no se o Nkrataa rekita no emu odu o Nkrataa o da ye adwuma Nkrataa no tinu ko ba obi ama ne ye ansa ene wa start se wo de wo de be ye saa adwumadie na apaso de wo de ye no ba Ghana fo no be bread furu penti no on ka se ebia ono no ekoye adwuma se obetu na boa obi o sika no ene de sika sam ene ye Ghana fo no ema ne bi bebre de o kan yesese but enam ye so ama ne nipa bebre hunu se wo ye bema na go show ba bi me dem se ba bi a ekwa fa so do ti be wo ho aje wo Nkrataa de me Adwenepahene me support because Nkrataa ene be ma e okromu a Nkrataa ne be ma okromu a it say bia ko show ba bi na oba no e bia ofa yefunu na oba ne so oba ye Nkrataa e de ema wa ade so bu so oba no say because who treska ene ma nipa to every right bia say o ma hunu yes kita no wa ye adwuma okromu ada because nipa no enye o girlfriend into my address entimi konkonko bom on pere ma fa address ma ma tufio na aka se bi o de boa mo ayo Nkrataa ono obi o wa ono okunu ene ka no se etio omo ya walefo ene omote nti business omo ye e okromu abebre no na say boy bi store na o kana se na me amewra ho omo charge nipa no 10,000 nipa no twemu 6,000 edema omo a ene ya dem ngo sa no ma we se mu nyina so no esoro pa na time season o because connection how do e course ro ba ye ni na so na sisi kasa no man sisi no wo ba na wonim se wo ya sa de no ama nipa na tim danya Nkrataa no eso wonu Nkrataa ne mu din esitie wo ya adwuma wo happen nyesa wo tifie na wo da ban wo ja ban ska na da ya wo ena anu awo kina no awo wo se Nkrataa no mekoton ena mo bi wofro obi wo a do mo ye ne se ono oton Nkrataa na makodwo no ya makodwo aduro Nkrataa se kodwo mfankuta enfie mienu kodwo nyamfa na Nkrataa ma no no wasa akwanye mfoforo no wasa akoton ama kwame na kwame so na duro Nkrataa etina se hweche switch wo sa ni pe ya wo mpo wo pe Nkrataa ma obi aye nyamfa ma ani wakoton Nkrataa ma obi aye nyamfa na Nkrataa ma no wo sa ni pe ya guso se tonton Nkrataa ti wo jeje jaman foska wo de oda an se wo de bema oni bema na tifio bema no so no ono no a wontua daika na address da ba bi today ni dwuma wo di an se edie nko a nti wo nko na montonton nkran titifio a na efre no offer enam so ma saa boys american
say ya di mienu ekofie because say say wanya lucky a ena na Germany emre ne ayedene emre ne mo yedin to the stand say wo na obakuta Ghana passport na se nipa na ono no Nkrataa ekova no onso Nkrataa mu nya dia yetimi ka kire wo na wo ba Nkrataa nse oba na Ghana ni tiko Ghana back na kwaje visa efro manim na safa braha atoto nipa bebre nti sabi obi nka se bia wonyem a men fa kwaye sa anoma wa ho lie uji uska wa ho choice yesi ya moyi nuanum Ghana fo ba transna dwene wo se Nkrataa na ode mani pa no ebe boa na asa moa no enye osika no nkwa na se odwene wo dwene osika ho a no adwene Nkrataa na yede kwa ko mani pa no nti mi nuanum boys na mo ha se no anase ema na mo ha se na mo pesa manfo ye Nkrataa se mamo no mesrew se enyinsen ena ebia wo peso bi nyama wa nipa no baba yama no tenase woni ne tenase na busa ne Nkrataa asemu ye ebe ye mpo a ni payslip kran man ko yi ni payslip be 6 months de mfa meto yaso ye investigation ye ansa ena wo ska bi so de manipa na wo diska na manipa no ena ye old boggers nso bebre wo ha do mo ya ne se bi ono no waba obi wo se ko pension na okono otifie efie na oteno na dwen se eso sensan ma manfo omo gina so ma ne e ma ne bebre aka adrofi ide no ma bebre aka adrofi a ebesi ne Nkrataa mpo yefa bi ma omo adentia because old bugger no akwa san ma no ene no akosan ma we e che no akosan ma we omo aya ma sano ma nyina atija a tija ni wi a yes mu konkonko ye mu kotwe muja ese nioma ese ekoso e wa hano no muja twen de ese de e komo pa wa bra nka sano wa we se nyina no nka ye Ghana fo na no ke yetufu se no na ka wo de bi ye de e tu kotodwem the more na yetufu no na ka de bi e tu kotodwem eso na ma dwem poni ntino wo ka ye se wonye enam se nipa no nim se sa de no tikrom a wo ye ntino wo be ka nipa no se sa free ni dwuma poni na kwa poni wo no wo se wonye ba me so de me ka kire wo me ka no kura no e da kire se sa no ma poni na ye de tia brochira se na ye no eno na ma ne eno ma bebre atese e okroma no ma bebre asese e wo ba bia yeti sene no so pesa wo ye Nkrataa asema obi a no adwene o Nkrataa de kita wo hu yi because wo ye list mistake nti se first na wo ye anom de ka bro no ena wo ye mistake na wo so kuta Ghana passport with visa itimi so je wo so Nkrataa na e de furu nsem itimi je wo so Nkrataa na e de furu nsem we say sa ma no mo ye sa no ma ni nyina no e ma ne bi o mo ye sa no ma ni nyina na ena mo so a amanfo bi mu ekoko fie no e say ho report a start ya epiepie e ho report ara because e say abo wo oka wani bre so abo wo ye de woka e wani bre so say nipa na timido ekuta obi Nkrataa anante kromu a anante sa ya hwehwe we say mu etima boys ka no na wo de one day e be Jesus ka free nsem na wo wi a wasa gina so say o kra de ba bia bedi na obedi wo chia kobia e say otua wa charge nipa na wi o charge nipa na wi no se mo ko fa train a e say nipa na tua na extra moko tena asena moko akoye we ya ese nipa no tua ho a wosan e na oba no kra no pampers oni bio waton adna nipa na wie Nkrataa krompo fa ma no what started the pampers tesem dream ne o bi wa mente ase what started the pampers tata nipa no osiawa wosan e na oba kom de no o na bedi e ma wo akra no waton adna nipa na wie Nkrataa krompo fa ma no e so sa ate ho e na wo pese o sa bu nipa no fa so yanga sa na ya ni asan tetete onto hwe na adwuma ye di o social media so eboa pa o eboa ni pa bebre because ye timi ma obi afie e be bon kaye ye timi ma akwan no bom e me ka jo say hey hwe ho ye e social media kuro ya so e na be ba e be bo sa da wuro no e da ma Ghana fo ba dia me so o wi ase pan se ni pa na ye sa ne wa bone no o kan wo se wonye eno so de ye nyantimu case o ye ntimu case Sami Adwenepahene de munime me adon fie hu me nsuro obia hu me Adwenepahene me nsuro obia so no wa obetimi eda Adwenepahene abafom da ye ka kire mo nyama bone na bi mo ye no ye ka yesan ena Adwenepahene de otete man foto enya afei ene betete moto ama mo dross etu nyina tetete me ka kire mo afei ne betete moto ama mo dross tu nyina tetete because utu metena sei emebu nua Ghanani emfa so ultimate kromu a embu nua Ghanani emfa so
wa bra unim de kakra kita wa ka betu na support abo unu agana ni no wo de sa nim de no ebu unu agana ni edefa so so le se ati aburuchire yeso my Ghana nye yetu kwan ba ha ye de suba mbone na kita ye no abeduru asei wa ba ha wo yo ba ka de be na efe se ebia why wadwene se wo de manonto tim so de wo be watonton ka wo a na akra no ne ho chene a na do akopa adwuma ye because wo de also per quick money na ka akopa adwuma ye se ne be ya o next born no o next baby no be ba no wo betimi da ye sa de na wo pe no ba mo ye Ghana ni ba no ba na ka se bu okonpa koma article 25 obo wa article 25 na da koma no article 25 so kra de ye de ma wa be 5 years and some qualify a indefinite. The man article 25 na no. Afe no asanyem. No asan bewo. Wo se me kwa akoton. Eda mo bi ofro. Ukuta article 25. Wa wonya adwuma da. Wo se me san ed kokoba obi. Wa bra ni pa kokoba ne mpo no. Onya wa ngasa we boyfriend no. A ono tifie ba ku. Ti bede na sa nipa no ede Nkrataa ma no. Boys bebre no munim sa ade no. Nti man bebre efa so buo mo fa so efa sa akwanya no so na boys ni bebre nim sa ade no obo wo sa adwempan ne mene nipa na start Nkrataa asem be 2 years ni 3 years ni yen fa me vesampo e ma me ti nipa ne pese okope obi a okuta German pass ana obi okuta indefinite na nipa ne yema no but na so no e ma ne bebre normal visas ne kita omo because of say aban be supporto sa aban no supporto no ene menton Nkrataa na ema obi so nkonko kire no because at the moment na nipa no e be antrack datum se ne ba ne akra we ne ho na start se otua child support otua child support na eridi Nkrataa na nipa ne beje e da ye adwuma no a wo sa child support no mpo no wagye ne ska twitwiri die o woni nipa na trase akasa agye ne ska twitwiri die tikasa sa child support no kenye nipa ne ska a se otua so nam se nipa no opo ma afia wonti no sa tua child support wo so nipa ne fa Nkrataa man nte duro Nkrataa le kita no a child support wo so ho ka kira aban no se wo pesa support no nti yentete ma no nti aban ne tua na eka be di sa nipa kro nanim nti wei sa no ma we sei yese ntoma ekata ne so ntoma kata ne so sa adwenpan ne betena ase abusa ba so no like video no ma share ne eko sa adwenpan betena ase na se kan tram se me this time no Nkrataa 7 no yebu no sope ye bono tot patupa ne eko ye metena Nkrataa 7 enye de enche because Ghana for no be aso wedene adia obeka ebe boa onua Ghana ni no wo da futu papa be ma onua Ghana ni se won som na woni sa adro so na moa no hey dabi nyadia obedi sa adro so da ti so do yo ba na ne e kan say take for iba ha ono otena ase ana na dwene e wo indefinite so na say passport so because say if someone genti aya da bi e ka address some of them address bom ebo am no some of them address bom now your ba ne bema na motia e no be bie kosoma mo ba Ghana for ne ka omo ntia ase o ka na abrofo be wi aye gold na bro ne be wi aye gold a fa no ko police station na o ka cha omo angasa police for say mo ko fo be wi aye gold nti ye me che omo e nti be say oba bi okroma say ya ote ha be 10 years 15 years that bia man 1 year visa 2 years 1 year 2 years 1 year because one no make us say wa wo e bia be 5 6 nti no onya na jiso kwa ya adwuma onya na jiso kwa ya adwuma na kuma asusu de upa qualify German passport wonya adwuma nya de indefinite pobe ma oda but o ma bi o ho a o mo ti bo mo modene ene ebi mu kotekto passport ebi mu kotekto mu indefinite ti sa ba no ono ye Nkrataa asema uni haw ba sa ma so mo nye common sa e ma wo Germany hey sa 100% emu 98 ne kuta normal visa e kitekto mo sa ye na ka bia be ma bia wo ne tie kamo bom na mo address e bom na mo yi mo adwene firi so se e de ana aban sika aban no esa usutim sole otoso na sutim kokoye adwuma akra wo de koye adwuma na build on Nkrataa asem obi odo Nkrataa wi na sister obetena fie akosu ebra wa obepa aba enfo obi aho but ade ne se senya wo ne wo tirim se wo a wo nya adwuma wo so a wo se ko ton
wo krataa na ma obi wa abra wonim se adwuma na wonya no krataa na akwakoton no emfa krataa na akwakoton emfa bo ni akoma nipa no dodo ne kita no dodo ye kita nipa yi ntiko ye ya ne man about allowance da kan to de be ye adwuma saa o de be ye adwuma saa te se obi a ono kra no ye fa ntonto se oba nti da bia me adwempan de meka na kra nda akere mo se ye bebo mutuja ye bebo mutuja ama obi a ono ope krata okrum a ese ne fata se onya ne krata obenya ne krata nti nne no ye bema na wo so obi afu boso na okase wo ton a busa ne krata asemu ye no kra pa na meka akere no ka kire nsa adwempan ne se tie adwempan ne se sister me musa wo krata asemu ye o krata ne kuta na ho ode te sei waya adwuma ko di sei o ba hai sei na waya adwuma sei na waye ansa na ko yi oboto musika eda manipa no nyesa nipa no obaji usika edi na de nipa bebere so ya no sei oju usika ni wi a na afa ni eba ena adwempan no wi agim sika o adwempan wi agim sika ba wa bra sa atam na nipa no oju usika na adwempan nyina ho oju usika no na mi nyina ho o so kwai no o na anya document bi aso bi receipt nipa na sign free na ekro no se nipa no utu ska ma obi a picture krampo na oni ntwa mom ska de kitaw mbo pipa bi na mo se sign eno na ye wa dance die eno na wo de nipa no ekoye case tie na okromu abetu na kwa ye de tia no amana contentem da won ti mu teni ye mo na ma so den dia mo te da asa abra wa na ma mo kura so mote da se brewa no mam kwaso de o te secretary da ha na ademrika wo ko no musa ade wo ko no se okoye da sie e processor ni atene kankan wo ko no oso kwa koye da sie ni po no nam we de me peso be wo sa me koye Nkrataa o pe ni ba ko bia wo gine die se we de dia dance ma me phone ne kita mi sister wona oso afa ye funu me tueska we ama wo ye ntwa picture sane amuja twe kobam na nipa no ntwa sika ma wa utim de gina so de report no se don so be so anyansa no Ghana ni da bi ubusa na we na me ho prem pa anti no ende me ntimi anye de me ntimi anye na me pen tentem open tentem dia eduru ho a ye so ku dia wo ko ne mo moni na ho e wa kontum a mo moni na o tran Nkrataa asem no ye ntam metrans nye Nkrataa asem because nipa be bra so de dodo free na so no bi kwa Nkrataa asem a minim say dia won't me because often enter ni pan account because obi wo ho a make say job center tini pan job center on to me anya dey emfa ema office scan for account o to my office scan emfa account do be ne say scan for nsem first scan be nsem o ba so no share video na now the question be about near answer ma patupa akabe 10 minutes na yesa ne free so Nkrataa asem de ye translate the enche because ne boarding pa tisaoba kroma say ya obu aram minim say million me bra too desperate about Nkrataa asem no kre because of say there be adwempan bomochi na mo pen Nkrataa o nto a man me so aye de eda ye adwuma mo ye fine obi o ye fo di aboa but my sister misra wanga sa Nkrataa de kita no na ho odin te say ene na abrofo no munyimi yo ene nyensem we ye tie ken ene be ka se bi abrofo no ko translate yo abroni na debe to internet to to se obia krom ni translate nye de ema no no ntiase tene yeso betena ne yeso akire mu de akire wo now so what my day atiase yi nti da bia ne be ka no kre de akire mo Nkrataa asem de obaja mane yese ya station a obenya Nkrataa asem atia emuye hot authentic ebeki TV Adwenepahene TV Direct TV Adwenepahene Media sa pepe ko YouTube so a Adwenepahene TV or Beki TV or ubenya Nkrataa asem e ko twiko breman ai de eti obi say article 30 article 28 is good yes 28 by ni nyina say say oye adwuma article 28 the best article say nya Adwenepahene na ka article we mu nyina nka obi anu awonim enso ne na me mesunti no aye record ene me tu free Germany ha na obi etam mpo no tam ne Nkrataa ekita no article number bia wo mu a obekai Adwenepahene say ena ma branche we say so ena me hu Nkrataa asem ye dito e o Germany for free nyono a nka
lawyer ho na da bi twa kwan akọ aba lawyer ho ne be kwa aba ne afi the lawyer for gigi sika di just because of say nipa no won kire wase because lawyer no won kan kire say bi akuta article e kan say 28 nti yero hona fa ye adwuma na fa kwaje indefinite na fa kwaje passport da bi ono de obetwen atena wa wunya asem na o da bre no no agi usika say tabem no wotene ba bi no de ono ye na adwuma nko a ba mu Ghana for so obenya obi ti sa Adwenepahene na nipa ba betena social media be kire kire sa anyu no eso hu say yes Adwenepahene kita nipa no etimenia article 28 no a good pa article 28 ne kire se ebia woni Germany awale anase oba ekuta German passport na article 25 no so edi to e kan say 28 na chi ene kro was the article bi aba time be mo e be chechem sa new articles no article bi o ho a ene wo na se bia oba no maame na wo ne na wo no kuta article 25 a akwa se man article 33 a 33 no papa no yetimo article be 39 articles bi o ho mo da ba this time around na anu wo hye anu wo den ebo o kuta wa atente nho kwa yeda ma se fa ne nante na fa ye adwuma ntenda bia me ka kire me nua ma anom se wo ho a wanga sa na se otimi aboa ho ye so soro boa de oboa no da bia bruchire emrese sen da bia bruchire emrese Germany hey each and every day almost some mrem da bia almost some mrem Italian passport they say best Italian passport they say to say German passport yente passport to asem krampo de e wo krampo de ni ho hwe ka Italian pass they say and that's all the call Europe bia na tumi kokoye adwuma straight ntimi nuanom da bia mra na sesa tire ka se ososo boa do boa no na oso atima boa ho bi wanya kwa no de okuta wateke 25 krampo na timi kokotwero bian si bia edi ayi a e ka na say ayi emfienu mu a oso timi kokoje indefinite ni bi na o ye adwuma nko ade a na aboa wo se na be ya so mu be edu okromu a empeska da bia nwo era me boeska na da bia Nkrataa da bia jiso kokosa lai da bia kosa lai na 1 year echina 2 years na 1 year echina 2 years na Ghana fo no bebre ye ne je ho nti wonse to tekini baba ha tekini ni ba ye na no enche yeso atodan wi waye wawurawura ba bia kones yes da bia de ne ebu ye ho abomfia da bia ne de ebu ye ho abomfia yes ada na Ghana fo nkwa de ne etukwan a na abrofo mu ye ene yese because ye enforce ye ho abrabom ye enforce ye ho e won Nkrataa asem okromu a nti Pakistan ni ba ya Afghanistan ni ba ya na enche pa was majimi German passport enche pa was majimi indefinite so now ti kroma dada now ti ya kroma opportunities bebre wa ha da bia me ka se ora wo ti won a wo yo ba ko ye 6 hours wo ye 6 hours a okuta nkura be 2 3 a 6 hours ntina ka se mo ne mema ntena bu mu a na mo address ebu mu a ya na eboa mo pa ba ya na mo ntia ase mo adwene bebre adwene wo ska no nko a ska ska no wetime nya na daache mo ho begin no eso fight na Nkrataa mu ye dene tika wala ban na hunu se me ne be ma na te nti ese emu baako tumi kuta eye passport anas indefinite ofie ho se na be ya mu be adu ofie amotim at least one kuta kra no indefinite dia ese mu baako tumi kuta bi ofie ho na mo address bom bibia ba na you say yes mu odu but there be med my address kotoa bosume so a magimiska gumbotom na sa angofo so mo do my address kototo ba bi krompo no mo ntem enwo mema no mo ne ma na tie na omo do my address kototo ba bi no omo no mo ne ma no sika sem mpo no enfa because be ma no giniska gumbotom oba no so ginisika aban sika no gumbotom nti at the end of the day no e de be na beboa at the end no e de be na beboa da bia ya enko Ghana fo okoba bia da bia eso nya translator obi ba ko translate don mecha akọ kana kasa dama no da bia me Adwenepahene me kase en kan tete na ye ba ha no ena na ye sa no ma no but na de
yen kɔ no saa level no biem ɛsɛ otumi sɛ me ye call me from office me call adwom how ono be communicate saa no mane nyina tena ɛsɛ ukɔ kuro bia so asua kuro no so mra Ghana fo bebre obi o ba kuro mu a wote abe 20 years German language kura ho school won call da wa abla aban se kɔ metua ama aban so kɔ metua e de ama nipa no kɔtena 1 2 was me de mani kum me de me kɔ kura mani nka nti me de nya ade a me de metua akobiem na sika no mutua no wa mana yede ahyegu te say kura na say by force say omo de gina ba ne bi so o yesa wo nkɔ a omo saa de ne osika ne yetwam te me nua ma ne me nua mema adwuma ne ye nya adwuma yes na emoaye na kasa no soso no yesrɛ mo nyere mo na mo mmode ene sabi 20% krampo 20% krampo na abetia ugura ba bia u feel happy ura ba bia tum say yes obi ntimi sisiw nto when so go okɔ adwuma mu a ogina only one place nkɔ no ogina place ba ko pe no ogina because on pese on ma break krampo a onko abrofo no mo no ogina ho nkɔ da bia no aye mobo ne ho mobo e wa adwuma mu wo because of on tikasa no e ba no sa na nipa obi obeba ni obia no no be yusu abrofo no strategy omu yusu no kan na abrofo ntafo no onya hunu sɛ wo ntikasa na afre no be yusu kese because oka bibia o yo oka bibia o se ya do be kan bia ya mistake bi mposi wa dwomu a no yera be hyew because nim sɛ untumi defend wo ntikasa no the time wo ne ba wo so no na yi wo de afre adwuma no timi anu Ghana fo ye kan no na ye fa bia de e de tu ekotudwe e na etim obi say article 5 yes article 5 so article 5 so de article 5 e kire se ebia wo ne European Union ni awale ebia obi free Belgium ebia Italy ebia Spain ebia France oni na ebia awale o Germany ha ana say ebia obi kuta Italian passport kan say Spain passport ene kan say Holland passport na ne wo Germany ha eno no the same say oni nipa na awale saa na tie teno be ma article 5 eno ye European kan say Union visa ene be ma yes eno ye article 5 teno so de eno so nye bad because eno so ba no ebenya passport ana say wo na nipa no eno wale ye no wo no obenya sa article 5 no ai nti eno so ye tabusua ye ntwa ye homla ye ba ye betoa ye nkomodie no so mame Odo na say wada focus aso ya ho ya sa hwe na ho ya me se me to na me no fu na ni brama na me come for divine pills e ma no se wakwa akwaji bio the divine pills or that no and wada focus akwaji bi se no to no for bossa no hu se ne no fu ne to na hyehyɛ because there be no complain so to no fu ni bi yo and the divine pills na wada focus ya and de why kwajama na ni breto atwa wo ho no ani ene abusuan ka fu divine pills amamo na de wo krampo ne say divine pills na ngasa no a mass stretch mass e wo mo ho mame stretch mass wo ma ho mpungu so me so kota pills na wo no mo a stretch mass e be kɔ anu aso bo beki TV Adwenepahene TV wo no fo no so e be hyehye no wa wo pɛ no fo akɛse wo no fo no ye te sɛ medie di bi no wa wo pɛ to akɛse no divine pills ye buei ene akwa we madam fu obadato Odo, mi kokro ma ba o. Na mpato ko edo he ma. Mi wo fa bie mo se me send ni ska wo Ghana. Ma me na so wo fa send ni ska ni kwa so kokro. Na ma ye ne dey. Tina so ya send there. En kwa ba to na me ti. Me announce tap nka. Dia. Tap send. Na no so ye dia. Apo aba obia da no dugu no phone so. Na wo dey register the send ska kofi. Ayente na hwe. Sa. Na wo kwa bo te ko ska extra. Ma me sraw. Me kan fo tap send na ma. So you so iPhone and also betam. No app store no download the go phone so Android phone so no Google Play no download the go phone so mesrew and I will send this so mesrew o first transaction be no we so we hear promo code no so ba Adwenepahene Adwenepahene e the boom yes ntimpacho wo bogu ma wo Europe kwa da wo benya €5 free before the some party for some can tap send e amount wo America so Canada there mama 10 Mama, na no why din say? Odo, na me nye din say. Adentia. Me call my sister fie ni tiri ho nyina ni mo nyina kuku. Wo se tiri ho kuku. Ai. Eno na ye odadwene no. Aye me dadwene ka. David man ha ho kra. Mama, me kafo hair TLC amount. Hair TLC or UK. Me say, mama,
wow tiri won kukuo se me se kura de emro aforo kura be jimma ya no young boys na afa sa omoton enku kama pa utiri nwum be se na ha wo de video ye twagu the way video twagu on enku no no mda ye nwi na se na ha sa no obi wa natural hair me ka se utiri nwa popo utiri nwa kukuo ene bibia no ukoto healthy asia obema utiri nwa na se na ha so chen ye enye mintumirika enye mesra ka ho na ko omo yuka omo na Adolfo, Becky TV secret ama ne kana aye soche na ha ene ma yie pie divine organic skincare product ena ama me kala yi shining like a star mesremo omo wo UK mun contact omo mo ship worldwide say we ye tuntumo we ye koko say we ye honu ho mame hey na say wo so kan for ye divine organic skincare product ama manfo na say nkuru na age wo sa no na ama me kala aye soche na ha sa na nkuru na mesra no say ye so ye bia na say tuntumfo de wom wo kala aye tuntumfo de wom kokofo de wom half caste for so de wom hey na de me de kura no say wo ko ho a 10% discount Ubobeki TV and Adwenepahene TV a obema discount kama wow ene UK ye neba your boy adwuma papa adofo ne number no ene gusu no yesremo mon contact no se ne be ya oso body no ebe na ha wono such it se me die no wono yire dampamu a he ubehu oyire no yedum light krompo abehu oyire no unso kunu etuntumu o we ye hwan o me say odo ade a eyi kura ne se sai pepe abusuan ba so a no aye dey no wa share video no ama ya dey akọ nse makajem se na Nkrataa asem de ye bu no sope so ati ase sai pepe obi se ne kunu ene ne bike to German passport nto we save na menua ba oda no ade no ada so ba ekuta German passport anase wukunu ekuta bia na se munya mutifie ba akuma oda no ade no ada wo ba no se mo san wale won Nkrataa so krempo dia ene actually ya 2 years utimi qualify German passport yadi beshada betnase e de saa ne mo nyina de e de abremo first na 3 years so no bi wale e won Nkrataa so a na kuta e passport a nipa no ono just 3 years ansa na qualify ba se nipa ne ya adwuma na mo nye mo bia mfiri aban ho de a 2 good years no qualify passport nto ba bi wo a okunu se meyele no adwuma meye no sabi sika ne so ye tena fira hwe nkura no e de ema me ba ma no etimi ginam e de passport e ma ne yere nse bia sa oba e wa na so oba nso kuta German passport a e bia wona akora no kwa na tede a wo maame no e bia kuta article 28 a wo ye safe de hia no say wo no obebo ho modene na e bia akora no ko school a akopɛ o say sa wasi bia de aye wati ase say sa wasi bi sa ntubo se bedru ho no ubenya na otimi kɔtro bians na de ewia after bians no ne obeye no say 3 years no prepare now with article 28 no wa qualify indefinite na akwa nti eye simple ya tutu nipa bebrefo ama ne nipa bebre Nkrataa asem ekọ omanim Adwenepahene TV so the whole Germany e ba Nkrataa asem mu a uyi Adwenepahene free wa obi fro na obeba de gise bia me bana na ama nkwa drek no wa bi sine papa nan abeto Nkrataa asem so because eye ade a yesua eye ade a ewoye mu eye ade a ye ka na akọ lawyer ho a lawyer ubusa nsa question na webusa se hwan na chechirim sa de kirewo webusawo article bia ni ho a e wo visa mu okroma se ya ye nim eno nte ne ma mote article ase obu ho a wo sa Adwenepahene mekuta me Nkrataa so many years na hen mpo na article nugu me wo bi da o menti ase kira na se mpa chaw ni a kire ni panase nti ne ni pana na mo a e kan first pa some mo ye living to can say living together omone e kan say amanfo e wale anaso omone ebia obi free ebia Belgium aba de Nkrataa abeto ase obi free ebia Italy de Nkrataa abeto na bia onu obi awo ha nipa no onkohwe so me ka say mle bra me boy bi di nkomo woni obi free Italy e na betena no nipa na wo nto oye ne Nkrataa ho process e na man visa to man no man 5 years tie 5 years visa no de man no ti 5 years obi abusa na wo so e ma me 5 years nti no am start a church article mu no wan hwe woni ba bia wo de kan so kuta article 25 ti one time ena ono oba no kasakasa bo mu ntem ena ese o ye kan say otu na ni nyina musula na address ne de ena ho nti ese no otu a child support no the true child support be busa mu na me ka say
na oba na he no free ba no so free Italy ku Italian pass no na we nam so na se na oba na oje German pass na se Italy no se Italy nam so ki ene wo so article be man na article 5 was Adwenepahene article 5 so na de nam se me hu card ne da ba fa o card ne kita wo no na hwe ba bia me kire ne ba bia wo hwe o hwe say Adwenepahene na da wo ye so abofo nam sa den was na ye den na wo article 5 nam se yes and na the power of Adwenepahene aka Nkrataa Mukinkon aka Fufukin aka be man fa na yire ne nyefom aka Mr Article Man ba kope ye ba kire wo Nkrataa mu amwate ase dito we enye ntro ne betena se betwa enam yeso ena obia hu ne standard ne Nkrataa emu dene e o Germany kroma sei eno mitimi de mensa simebo so I'm proud of it nyansa eguyetirim yeso no ma bebre yeso no ma bebre e wo Nkrataa semu ntina ye bono sope ntabusua obaso a no wa share video no e da amaye se da be ada da bia no ye de video bia ba wo so sabe kan Nkrataa asem de oboto se ya na wa share na ekọ se na be ya obiti ba bia wo so benya bia de etie because Nkrataa asem no ye nta ma enye de emetena ase ema mechirechirim ye nta ma metena ase ma mechirechirim nti ye badia na wate waso din na wa hwe niye ena obi betro question bi ma me last time nipa no e bia no be hwe me wate ase ma ansa na wa ha man wo pa kire se be ma broni bi o Germany ya so be wale any sister e wo my Ghana na broni no enim process bia broni no nim procedure bia obe start na ase for and also be ko bogant se nipa no so be wale na oba Ghana ebe wale na Ghana wie eso di kan ba Ghana ebe wale na Ghana wie wa be wale na Ghana wie no o ma register bia o court no na broni na ba ha broni ni ba ha se ya no akoboga amta no the marriage certificate na kwa kire omo omema na forms bi obefele to fele forms no a wo oba na wo Ghana ho no omema akọ German language only our eyes A1 pe eno mo pe A1 ti broni ni de sa de ne ba ebe fele forms na now the forms no pe kind of appointment emawa wo kwa omeka jo se German language no ko school no e wo Ghana so bia be walew na auto my Ghana na person ba ha se dia sa procedure na be fa so ya na time ni ho se bi betima nya time back door this time back door komo no ye nsheda enso so subim asem ne ba ni abetena se ni a kirekirim because Ghana phone bebre obi ho a wo no benya time po a kirekire se mo ma no na o se be you boni aye nti back door komo no e bia wa tworo me ni pe bebre a tworo me nso ye so le se Adwenepahene hu na Adwenepahene nye enso mo mahwe inbox mu messages se chabam ye ni time mpo time no po eni ho so we are ungrateful wa na be koso ama wo meso de ujimi na wo de besi manim dia ene ye memfa ho nche because men tena asema me twantro enfa nto me so ntina this time back down komo no ye shedan so nipa bibire so biem no because nkate ba akotimi se nkate kwan ti sa time na ye be tena ase back door no ye ba be tena chirichiri mo man nipa do na ye dey ati no bibire ase e wo Nkrataa asemo Tabusua obaso no ade no ahye video no meda mo nyina mo ase so ba betie no kre e obaki TV so Adwenepahene atena ase update bi bia no ye de bebre mo ya ka kire mo say this time general control there about from this month next month there up to May 15th e say the next month so obi be free to kwa adwuma bibia you okay but this, November December general control last one am betwa afene to e be san aba e November December student visa there ebia school na wo pe no obi wo Ghana mema we answer na ebia me wi the program number wi ebia pe student visa eso apply school na wo pe no so wo apply school na wo pe no a na the school no efa school no ji utumu a omo schedule wo say on friends say blog account or say bisa omo chire sika kura fa to account so first pa bi omo obi ho a just about 10,000 euros atum to bo ho a ebi otimi kwaje obi sika not atum ya the visa na mani wi anu asan withdraw ni pani sika nda ma no ukwa ko renew visa ne bi mu a no ma sada ma ba student visa no so apply school no ko a e wo Germany ha na the school no eji utum say we to be school mo hwe obi person na obi bia ye osika se bia ya German based on ma sa visa no be ma visa no e de aba to ma visa no e de ba wo na ese o yire ho so be ka krum a sa enete ene no ba ontimi nye full time eno e part time jise be akokonya adwuma bia e bia boss no e good ntano bia ko ba o ye overtime na se bosom so de aka na de ahye won sem boko to pe student visa de a eno no obi ka se bia wo di wanim
abo se bi akọ student visa nipa no ba ju sika di wanga sa wo apply school kura person wo ba na wo apply school no a school fa wa visa na automatic embassy no de be ma wo te ma mo obi a mo mfa so me Adwenepahene metie yi ntina me ka se me no obi ani ade bi obetimi da ko tia me da e wo social and media so because me edimpa na kita me no eno na me tena so akose wie se ka me pedimfo a nka ne ka nipa ma jo musika adi no ka nipa ye dio musika wo social media no so no enso me simi nya bi da because me bremo jani eye madwuma kona sha kese we ba me pesa Adwenepahene boa me na me tu kwan Adwenepahene se ma ready me obi aka maka for sika bra na me nya o ma me jabi to wo my guy na me na paso tu kwan mo ni na ho ye oni pa bebre ba omo abruchira omo tete computer ho ana mo print eye fake visas we use for passport to bra no that tell him at the amount you tell him the mawa untu kwan da because untu kwan da unim obedru embassy wo no kan say airport wo no Ghana airport do ya na nyi hu but okoye transitor be bia akwa transit no e ho na abu say yes e ho no be ball return I will say them was said Messia yen ya ba ko article 5 how many years have it when qualify for indefinite 5 years enu ntina oba no mama eye 5 years visa no article 5 bia no utie ya just say bi obi an tie anyi because even though article 28 kura no 28 nke ma eye 3 years straight ntie ma sa 3 years na after 3 years no no watimi akọ eye om German language no na se utimi ya adwuma dia after 3 years no visa no renew indefinite straight article 5 no after 5 years and I'll qualify into umenewa kakuta article 5 now you admit to me within 4 years actual language a pass here sa 4 years munanga sana and one say wo ye dey o apply indefinite no o apply indefinite aka 6 months ama visa no 5 years na be so no apply indefinite no but just say wo ye adwuma to the opa kede krata na ma da biam tu Ghana fofo but ya na be brain fa futu no ye de krata na ma no say even article 28 ene edema wa 3 years visa na edema wa sa 3 years no fa 1 year na eda wanim no fa co school no because article 28 no all access to everything biana obi okuta German pass no e qualify no e wo kroma sen also access abetuma ebi tebe ma akokoko schools say bia je na ko nipa na de visa no ma people be aka fa ko register school with article 28 tiniba lebre obi o visa o Adwenepahene ya de ma me pada me ko school ya de ma na no onko school no go to behind se fa nto wa because se skasem edi wanim kan ya menia utumi nsua de se skasem di wanim kan ya utumi ensua de nto mo na omoje visa na omutumi di sa 1 year no to wo ko school no a omutumi nya certificate no eno uwi a oye wadwuma nte do time so apply no so o de ko to akọ apply ben se akọkọje no why your dese wanya visa no enti no school ne yesi ko no wonko ukoye adwuma fine oba qualify time wa qualify so onya indefinite no kwa yesi bia yesi na we osimenye afre na stress everybody so sometimes wa na yesi utua sometimes we adwuma wa na yesi utua nti adwuma time e bia because we ya shift okwa no pa okwa wia okwa night time be na abenya na da ko school no enu nti amani pa bibiri wa qualify pa enso no wontumi enje wo ya adwuma pa enso ya fama no tuti afutu e wa Adwenepahene TV so beki TV so won Nkrataa asem a ebeboa pa tawuso adi mbosia nyame ya adom achina ye be sole akwakobo adwuma ye wombia no mbeti yenka oba so no ahye video nsere onua bi so be de ensa beka video no na won so atima famu aba oba so no asene stars na the support movement no nyame ya adom a mbesate Adwenepahene enka biem Nkrataa asem de ba no atobo ase no watiem eyi nkakra sane ye be ya ososo no oso obetimi ayede atena ase no hu de we Nkrataa asem setie mesremo backdoor komodie this time no nipa hu ti enhye da nye backdoor komosa ni ombia no uja comment wa ase a the next program no ye ba e betu asan be kire the next ayim e wo ho no obia so ensa aka no de e bia ne wan to de e kina obeto de to yo ba na person de Nkrataa abo obia mesrew pa adwuma kakra na ye na build on Nkrataa asemu ansana what transfer so kwa kobo obi se na be ya behold therefore no mo ha adwin too much na wanga so ma menya ohaw e wo Nkrataa asemu nyame adoma mbesate nka biem. Good night.